Këdöör ric ë dhur acie jak nɔu, ke yï thɔn Ajaŋ ë cä walɛn leec. Ayandɛn ke lëŋ makir, ana luel ca piŋ ë nara. Këdöör ric ë dhur acie jak nɔu, ke yï thɔn Ajaŋ ë cä walɛn leec. Ayandɛn ke lëŋ makir, ana luel ca piŋ ë nara. Akuɛɛr an bï rɔt gɛɛr ë juɔ̈ɔ̈r alɔm ëbɛ̈n. Ai ma cɔt ke dɔŋ ë diɛɛr acïn ë diɛɛr, ku ka dɔŋ ka cak, ajɔŋ ë nyaŋ raan diɛɛr. Ku dun nyin ë kɔn nyaŋ ayɔɔc ë kɔn ka kun nyaŋ ma kuɔl walɛ. Ayɔɔl ai ma gɔ̈k panɛn aca cööm nhial ë diɛɛr ma muɔn ë dhï walɛ në ke thɔɔl lum ma bɛ̈n. Lum ë kec kuɔl rɔɔm acïn ë wok adiɛɛr jɔŋ mali ku manuɛɛr. Agut yɛr ë wak kën ayam ku looi apiɛth wɔ wën cie duany. Ku ni nyɔl aŋa ke wer wɔ taŋ gai lum ë Abɔ̈ ye man wok cieridɛn, abɔ̈ marɔ̈r wa. Wun ë nyarɔ nyɔk puɔ̈u ë ruɔn, tɔŋ gai löŋ ë malual wa. Lɔŋ ë wut ë cɔl wun cïn thɔn, kɔk aa tɔ̈ ke kuɔɔdï, akuaŋ ë wal ë marɔ̈r ë muk tɔ̈ rït. Aɣɔn mayom, ku jɔ tɔ̈ ke wok, ë nhial agut amɔ̈ɔ̈r. Naŋ wɔ ye mɔ̈ɔ̈r wok cieridɛn, abɔ̈ marɔ̈r wa. Mɔ̈ɔ̈r nyin jal lɔc lɔ̈k. Mɔ̈ɔ̈r ye diëk ku bɛ̈ny ye diɛt. Aguur jal a lɔŋ ë duk. Agɔn Madhiäŋ jal lɔc ë ŋɛk. Ka cä jun a cieŋ. Madhiäŋ jal lɔc ë ŋɛk. Mɔ̈ɔ̈r gɔl a jɔk ca thuɔɔr jɔk. Mɔ̈ɔ̈r ye diëk ku bɛ̈ny ye diɛt. Aguur jal a lɔŋ ë duk. Agɔn Madhiäŋ jal lɔc ë ŋɛk. Mɔ̈ɔ̈r nyin jal lɔc lɔ̈k. Mɔ̈ɔ̈r ye diëk ku bɛ̈ny ye diɛt. Ka cä jun a cieŋ. Agɔn Madhiäŋ jal lɔc ë ŋɛk. Ire nɔm jal lɔc ë ŋɛk. Madhiäŋ jal lɔc ë ŋɛk. Aguur jal a lɔŋ ë duk. Mɔ̈ɔ̈r ye diëk ku bɛ̈ny ye diɛt. Mɔ̈ɔ̈r gɔl a jɔk ca thuɔɔr jɔk. Agɔn Madhiäŋ jal lɔc ë ŋɛk. Wun ë nyarɔ nyɔk puɔ̈u ë ruɔn, tɔŋ gai löŋ ë malual wa. Lɔŋ ë wut ë cɔl wun cïn thɔn, kɔk aa tɔ̈ ke kuɔɔdï, akuaŋ ë wal ë marɔ̈r ë muk tɔ̈ rït. Aɣɔn mayom, ku jɔ tɔ̈ ke wok, ë nhial agut amɔ̈ɔ̈r. Naŋ wɔ ye mɔ̈ɔ̈r wok cieridɛn, abɔ̈ marɔ̈r wa. Wun ë nyarɔ nyɔk puɔ̈u ë ruɔn, tɔŋ gai löŋ ë malual wa. Lɔŋ ë wut ë cɔl wun cïn thɔn, kɔk aa tɔ̈ ke kuɔɔdï, akuaŋ ë wal ë marɔ̈r ë muk tɔ̈ rït. Aɣɔn mayom, ku jɔ tɔ̈ ke wok, ë nhial agut amɔ̈ɔ̈r. Naŋ wɔ ye mɔ̈ɔ̈r wok cieridɛn, abɔ̈ marɔ̈r wa. Dɔ̈ɔ̈r ë ric thur acie jak nɔ̈k, ke yï thɔn Ajaŋ ë ca walɛnde. Ayäŋdɛn ke luny ë Maker, ana luny ke piŋ ë nɔŋ raan. Dɔ̈ɔ̈r ë ric thur acie jak nɔ̈k, ke yï thɔn Ajaŋ ë ca walɛnde. Ayäŋdɛn ke luny ë Maker, ana luny ke piŋ ë nɔŋ raan. Akuɔ̈r an bï rɔt gɛ̈i juɔ̈r an nɔm ëbɛ̈n. Awany Majɔt ke tɔŋ ë diɛɛr acïn ë nya diɛɛr, ku ka tɔŋ ka jak, Ajaŋ ë nyaŋ randiɛ. Ku dun nyin ë kɔn nyaŋ ariɔ̈ɔ̈c ë kɔn ka kun nyaŋ akuɔl walɛn. Ayɔ̈ɔ̈k lɔc Magɔ̈k pandɛn aca cööm nhial ë diɛt ma muɔ̈n ë bï walɛn ë ke thɔ̈ɔ̈l ë nɔ̈k. Lënë kek kuɔl rɔ̈m acï mi wok adiɛɛr tɔŋ Malik ku Manuel. Akut yar ë wä kën Ayaŋ ku looi apiɛth wä wën cie duëny. Wun ë nyarɔ nyɔk puɔ̈u ë ruɔn, tɔŋ gai löŋ ë malual wa. Lɔŋ ë wut ë cɔl wun cïn thɔn, kɔk aa tɔ̈ ke kuɔɔdï, akuaŋ ë wal ë marɔ̈r ë muk tɔ̈ rït. Aɣɔn mayom, ku jɔ tɔ̈ ke wok, ë nhial agut amɔ̈ɔ̈r. Naŋ wɔ ye mɔ̈ɔ̈r wok cieridɛn, abɔ̈ marɔ̈r wa. Wun ë nyarɔ nyɔk puɔ̈u ë ruɔn, tɔŋ gai löŋ ë malual wa. Lɔŋ ë wut ë cɔl wun cïn thɔn, kɔk aa tɔ̈ ke kuɔɔdï. So, kë cï wɔ bɛ̈ɛ̈i ye kööl ëtënë, wɔ ye paan Bor ye kööl, Kolnyaŋ, paan thiin jɔl bɛ̈n tɔ̈ Kolnyaŋ ë cɔl Adun. So, ë miɛt piɔ̈u. Adun Biöör. Adun Biöör. Aywa. Wɔ ye nyïïr ka Adun, wɔ ye diäär ka Adun. So, wɔ lui presenting the gift. Cï nɔŋ fanan kabir, Ajaŋ, wɔ cï piɔ̈u miɛt nɔŋ yïn arëët. Ajaŋ Manyɔk, wɔ cï piɔ̈u miɛt arëët nɔŋ yïn, wɔ ye diäär wɛ̈t amäthke ku ye ku nyïïr akëcke, Acol Malɔn Akɔ̈u. Thank you. So we are presenting, ku wɔ ye paan Malɔn Akɔ̈u, ku ye ku paan mama da kaman, ake ya Athian Akec, Atɔŋ Athian, sorry. Yen ya däŋ ë nyan wën tueŋ, ke tiŋ wun Adun Biöör. Ë Pakïr yen alok. So, wɔ cï piɔ̈u miɛt arëët, so, ku tiɛŋ wɔ ya bä gam ya däŋ we brief ke thiin koor. Okay. Aye, athiɛɛn ya rin pïïr. So, acï päl ɛn acan ba go thol on behalf of diäär ka Adun, so, man wɔ bï nyïïr akëc kuɔ buk ke cɔɔl, wɔ ne nyïïr, Kolnyaŋ ëbɛ̈n abuk ca jɔl. So, ku nyan bï nyïïr present, yen ë nyan kënë. Ayïn Garaŋ. Ayïn Garaŋ. Ee yen, wek cä ke muɔ̈ɔ̈th wedhie, wek paan Bor cï bɛ̈n ë köölë. Wek cä ke muɔ̈ɔ̈th në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Kë bï wɔ ke köölë, I think anyiɛc cï buk anyic. Ee bɛ̈n bei baai kööl ɣɔn bï paan la bei, yen ke kënë. Yen ka luk celebrate ë köölë. So, ke wɔ cï bɛ̈n, ke wɔ ye Kolnyaŋ, ke wɔ ye mïth ke Kolnyaŋ cï bɛ̈n tënë, ku ya diäär ke wël ë mïthkuɔ, ku wɔ wɔ nyïïr ke Kolnyaŋ, wɔ bɔ̈ ënɔŋ fanan kebir, cï my sister cï yen gift. So kënë ka bï wɔ. Man ë na nɛŋ raan nɔm cï ŋiɛc liɛm nɔm, ka col nɔm lɔ akɔ̈u. Yen ka jɔ wɔ kääc tënë, my sister. Wek ca muɔ̈th. Ee, athiɛɛi Nhialic pïïr, before kï wok gift da present, ke yen wɔ kɔɔr naŋ gift da. Bï yen tääu den bï kɔc ba piɔ̈ɔ̈th. Den bï tääu ë den, dɛ̈ɛ̈ŋ ku cieŋ ë ëmën akɔ̈u dak abï rɛ̈ɛ̈r kɔ̈k jɔɔk. Ka ŋö bï yuɔɔr ke thök. Thank you, DJ. Athiɛɛi Nhialic pïïr. So, wɔ bï lɔ gɛm gift kuɔ yic tënë. So, gift dan tueŋ aɣɔt ënɔŋ raan ë cɔl Ajäŋ Kuir. Ajäŋ Kuir. DJ William Ikor, DJ William. Ajäŋ Kuir. Okay. Our second gift, alɔt ënɔŋ raan ë cɔl Deŋ Malual. Deŋ Malual. Deŋ Malual, sorry. Cïn mïckëla. Deŋ Manyɔk Deŋ. Deŋ Manyɔk Deŋ. Our third gift, alɔt ënɔŋ raan ë cɔl Ajäŋ Makuɔr, Big Boy. Big Boy piŋ. Ë tuɔŋ. Yap tapi. Our fourth gift, alɔt ënɔŋ raan ë cɔl Mariam, Mariam Aguer. Mariam Aguer John. Mariam lɔ wor wor. Our fifth gift, alɔt ënɔŋ raan ë cɔl Col Dan Majöŋdït. Col Dan Majöŋdït. Col Dan Majöŋdït. Acï pol lɔ ja bɛ̈n tëtï. Pɛ̈i ka kɔn. Pɛ̈i ka kɔn acï. Aŋot ka kën jak kënë rɛɛc. Bï rɛɛc cï gam den Queen of Voice tɔ̈ dɛ. Ai, athiɛɛi Nhialic pïïr. Gift da bï jam, the first gift, the ordinary gift, the really gift, abï jal bɛ̈n ye tuk ciëën, ku abï man Aŋuɔ̈r Magaat jɔ gam. Man nyan ke ye Ayuɛɛr, yïn bï gift aba gam Ajäŋ Manyɔk. Anɔŋ gift kɔn ŋɔ̈ɔ̈th wek, gift dït jɔ bɛ̈n. Ajäŋ Manyɔk. Nɔŋ kë thiin ku kuany cök. Kë la ŋuɔ̈n aŋa bï jɔ bɛ̈n. Our last gift deserve a small song. Ajäŋ ciɛ̈n wën röt mïth ke kuɔth dït ë jäl käril. Ke wek cä jäl lɔŋ rin Nhialic. Okay, fine. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Amin. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th ëbɛ̈n. Wël ke diäär ke lueel wedhie wɔ kɔc cï nyuc tënë. Wɔ kɔc ka cï tënë wɔ pan Kolnyaŋ ëbɛ̈n. Ku raan jɔ wɔ ca buɔ̈t tënë. Ë pan Malɔn Akɔ̈u. So kɔc ke cɔk wɔk ca kääc tënë, kën Ajiaŋ, aa nyïïr ke Malɔn Akɔ̈u. Raan tök ke tök kën ke, ë mɛnh nyan kënëden, cɔl Acol Wei kënë. So ë piath bï raan nɔŋ kë ca looi, ë ke piath bï lueel ya. Kën ka yï dëk kun de ba dhiɛl ke looi. So acie cïn wël cï kek lueel, lakin apiɛth ba kek lueel ya. Bï nyïïr ke kɔ̈k ke lui. Ku dhaman bï jɔt, wɔ bï gïn dak raan cän yen ke dhaman da bɛ̈n, wɔ cï bï bä la dhuk. Ɛn kɔɔr raan bï dhil yic bï dɔɔr. Ku cïn dhaman dït ca jɔr. Dhil ka. Ca raan nɔŋ piɛth looi cie cɔl dhaman dït jɔr. Okay, thank you. Yen, gïn da ka, bï dɔm ku bï tɔ gïn da yic. 100. 100,000. Yen ka tɔ̈ thïn. So, yïn Ajiaŋ, ayuku rɛ̈ɛ̈r wɔ ë pan Kolnyaŋ ëbɛ̈n, ku yuk pan Adöl bï ca cä wɔɔk apiɛth ca rëët. Ca ke leec Ajiaŋ kɔc ëtɛ̈ɛ̈n. Ku wek ë pan dɛ̈t ëbɛ̈n, wek ca ke loor rin ke pan Kolnyaŋ kën wɔɔk tënë. Ku wɔ mit piɔ̈ɔ̈th kën wek wedhia, lon tëë wek tënë. Kɔc kɔ̈k kën bɛ̈n ke cuk ke tïŋ ya, acuk ke loor ya. Ku ka cuk ke leec ya, ɛn kën tëë kek ke thïn, ku jakï wɔ yiɛ̈n dït töŋ bï wɔ jäl tënë. Wek ca ke leec wedhie lon biɛt cï wek wɔ päl, wɔ cï diɛt abiɛt. Jɔl diɛt kan ba tääu. Okay, Jiaŋ abï ja bɛ̈n piɛth ku jïn de. Thank you. Yeah. Raan cï gam tënë jɔ miɔɔc ku wek cï wän na jol. Ee piŋ manhde, acɔl Diöör Yuak Mac, ke nyan Adït. Ya, piɛth arëët ke cä kuɔth guɔl piny, nyan Adït acuk piny, yen kë cï gïk gam ëtënë. So thank you, ku dït kɔ̈k kuɛth yïn, bï kuɔc lɔ diëër dït. Adɔŋ kuaŋ, ku ka lɛɛr, ku lɔŋ diëër jɔt diëër. Gam ka le, ka nyin dï wun kony ma kuac. Kolnyaŋ ë paan piɛth arëët. Wek artist ka wek jɔ tïŋ nyïïr ke ka nyïïr artist ayï bä ŋic wek. Acï kuɛl acï ke tɛ̈ thok. So wek cak lec, të cï atɔ̈ wek yïn kë yï nɔm dɔ̈k dhiau thïn man kɔ̈u. Wek cï bä jɔ̈ɔ̈k. DJ. Cïn atɔ̈ wek. Mabiöör, lɔ ke yum nɔm yï thok da. Adɔŋ kuɔk abuk këdäŋ wulɔŋ bï jɔŋ ya. Abuk këdäŋ wulɔŋ bï. Thank you very much, DJ Beto. Thank you very much. Yïn Yecu Kërtho gam ë dhulë. Amen. Guys, a quick COVID. Mama, we don't want to COVID. Thank you for coming. Thank you very much. Yïn ca lec MC. Kɔc cï guëër tënë ëbën wek ca kek muɔ̈k, wek ca kek lec. So, ɛn ke cɔl Kuir Bol. Wën ë cɔl Kuir COVID rin kɔ̈k. V19. So, yen ke ɛn kën. Very good. So, kënë acïn jam dït bï lëu bï tɔ̈ thïn. Ku Nhialic rɔt rët, kënë acïn jam dït, yïn DJ Col Gäräŋ Awan, ade den thiɔ̈u, ke ye tääu ëtën. Thank you. Jam piny alë rɔt rët. Piny cï liɛɛr. Cï kɔɔr jam kën. Kar ba diɛm ba yï tɔ̈ tääu, we gup. Lɔr tui. DJ Col Gäräŋ Awan lɔk, lɔk yïn tɛ̈ɛ̈u ke kën yïn ke rɔt ke. Kuir COVID, Amai Mali, DJ Col, producer Deŋ Gäräŋ, you blame it. Yen aca thiëëk thok 1000. Yen akuën. Aba rundeli. Yen ka bɛ̈n. Aba rundeli. Raan cɔl Kuir Kobit nhial cï bɛ̈n ku lueel Majöŋ diɛn ca yuaai guɔ bɛ̈n ku. Tɔ̈ wek Majöŋ ke bɛ̈n cie Majöŋ cïn ku, Majöŋ muk lëu. Can muk ku nhial. Lɔ tueŋ. Okay, raan ënë DJ William. DJ William Nyuɔn Bany. Ani ke DJ William. Lakin, acïn kuan cï DJ William, taban wek mɔc cï. Ani cɔl William Ajam. Very good, thank you. Pan a tuɔŋ pa ya ke dït ati. Tuɔŋ daar. Tuɔŋ daar mac mac. Na mi le le kuɔlë. Ajam Manyɔŋ Gak. Ma Nyan Manyɔŋ Gak. Cɔl Jam Manyɔŋ Gak, Prince Victor. Ke ke tɔ̈. Wek cak tïŋ acï tɔ̈ piny. Aya kɔɔr ku diɛt derken. Derken. Yen wël ëlä. Jam ga nyin nu nu. Ola. Cie thar jai kuɔl wei. Ayen ka juɔl thöŋ. Ɣɛn jam wël bï. Raan aya kode wei ye. DJ, DJ, Jogawan. Yen kï rɛ̈t India. DJ, DJ, lo yïn këde nɔm ya të wën DJ lo yïn. Nɔm ka yïn wun. DJ Chol Garang Awan Yulek, DJ William General. Ku piɔ̈u tɛɛr. Kë kaar ba jal lueel tɛ̈n, naŋ bï thiëc cuɔm. Lakë piny ma. Luɛɛlkï piny, lakë diu. Kɔm kɔm ke we. Kɔm kɔm ke we, wok röt dhok. Kë piɛth miɛt piɔ̈u, bï duɔl ke lui muɔ̈n baden. So, raan bï bɛ̈n tën man, ee raan ë cɔl Deŋ 17. Akëde ku raan bï bɛ̈n ë nyuɔ̈th alë raan ë cɔl ABCD, wuru ma tak jɛ tabë. Raan ë cɔl Deŋ 17. Yïn ka bɔ̈ stage nɔm adɛ. Amin. Ku nɔŋ ë ya nɛn ke kuïn ya ŋol ë diɛ̈. Ciɛɛl liu thok. Jɔŋ Akɔl, aka next musician, ke man. Cɔl Jɔŋ Akɔl, aka Oku be yïn nɔŋ ex dït kɔc luɔi ma ba dït. Ya, like, Pandan Kabir, welcome. Wek cak bɛ muɔ̈th. So maybe wek ku jiɛn. An cï cɔl Jɔŋ Akɔl. An cɔl Jam. So, yen, an cï bï lɔ Jiëŋ, acï looi tun. An bï lɔ Aŋuny. So, yen ka bän gɛl. So, Ajɔni Makur acï run de, o gɔl lual, ku gɔl acä dawa, we bä ke piɔ̈ɔ̈ny wedhie. Ku duɔ̈ɔ̈r rɔt bɛ kɔc, ku duɔ̈ɔ̈r ë Manyaŋ, ku duɔ̈ɔ̈r rɔt bɛ diäär, ë Biöök, mɔ̈r kuɛɛr ya, kɔc dɛɛr ruɔ̈ɔ̈r ke ka kɔc daai në ruɔ̈ɔ̈ri, në duɔ̈ɔ̈r an cï dhëŋ. Arɛ̈ɛ̈r ë wun jɔk koor ë ma kut kɔk ë lueel ë yen. Kɔc ku thuk. Kɛɛr ë ma jɔŋ ke baar, wär wun ë col lamɔ, bï bɛ kɔc baar ë nɔm. Akɔl abuk kɔk a jɔk ɣɔn maŋaar, wɛɛr ë ma jɔŋ ke baar, wär wun ë col lamɔ, bï bɛ col baar ë nɔm. Thank you very much. Raan, yïn ba jal tääu tëtï, aya lueel yen tiɛɛl acï thiäŋ woi wadhia, ɛn tënë, agut bï lɛɛr bï, agut ba nɛɛr, agut raan tɔ̈u bï, tiɛɛl acï thiäŋ woi. So, aŋuɛ̈ɛ̈n, dhaman wäär wo cam ë tiim, ku cï ku yïth ke tiim, ku jɔl a läi kɔ̈k ku cuɛt baai, yen ka ŋuan the life tɔ̈u wo thïn right now, currently. Ku cï röt maan ëbën, ku cï röt maan ëbën, ë gɔl ë apiɔ̈u tënë ku kɔc kɔ̈k tɔ̈ piny, lɛɛr bï. DJ. Yen, bï ba tääu, aŋuɔ̈t akën bɛ̈i bï. Akën bɛ̈i bï a sample, but okay. Legend Jam, producer Fateni, NM Jumba. Thank you, thank you. Wek cak mɔ̈ɔ̈th, akën bɛ̈n bï yïn, ku ka luɔi record ë köölë, mɛn thɛɛi. Kɔn lueel kënë. Raan du bɛ̈n bä thïn ë raan ë cɔl King Royal. Royal Model. Ë Royal King. Oh, male. Raan diɛ̈n ka wɔ rɔ̈. Royal. Royal King. Diɛ̈n ka wɔ tɔ̈ raan cɔl Jam. Jam du cu leec, diɛ̈n ke kɔn yök tɔ̈. Joyce. Joyce. ke yïn. Thank you very much. Mar ke thiin diäk. James, James, please. Ka ku jɔ kuat, oh. Cï geer. Cï nɔm maar, ka bï lueel. But the great comedian, thank you very much. Ladies and gentlemen, put your hand together for the great comedian, James. DJ, wala ka wan na wudi. Ye raan adhil amana. Ye juëc, raan bï le juëc. Aye ke gam lɔ juëc, bï dhal. Ye kë loi rot. An ee yök lɛc kueen ke cam mutura. Ye dɔm alɛc mutura ku looi le ku tɛ̈ɛ̈u. Ë tɔŋ thii ake nɔm. Ëna bɔk ya tek, wɔ ke tïŋ wɔ rɔt thiaak. Awën kë ye dɔm alɛc ku tɛ̈ɛ̈u. Ku jɔl ë nyan aye wën miɛt alɛ bï cï cï tɛ̈m ë six pack. Kan tïŋ, kan tïŋ, kan tïŋ. Go nyan alɛ ye six pack, ba ya rɔ bɛ looi cï cï gam ë yɔn ë weŋ. Eh? Tëna ya rɔ jɔ looi tëna cï këden jɔ looi ba kääc na cï gör ba tel ku kɔl arëk ariöc ku. Wɔ kɔc. Ka ŋiɛc ë wek wɛ̈ɛ̈th yiic, jam mutura acïn pïu tɔ̈, wën tëna yek looi, wën ke looi lɛ̈. Acïn pïu tɔ̈, thaban ë tëdɛn mutura acïn pïu tɔ̈. Ë jɔl ë jam abï kënë adï, kor ya kääc. Awën ke jɔ kɔɔr bï ke wëu jɔ cuat bï, ku jɔl ë jam akën yen amit arëët. Ee suppose bï ke jɔl wëu hotel. Because mutura ë jam de cït cïn hotel muc. Lui kɔk wayal. Cï ke gam ke wɛ̈ɛ̈th yiic. Alueel suppose bï ke jɔl wëu hotel, ago ya cam. Hotel yic, go nyan lueel nyan akën rɛ̈n ka thöl wëu ke make up. Go yï riɛl arëët. Ye kë loi rot wo ŋɔc wo piɔl guɔ̈ɔ̈r arëët. Thank you. Kërɛɛc kë loi rot, an lɔ ke wä raan yen ë cɔl Yuel Weekend. Good. Ɣɔn aköl cï thaar tök. Du wä nyuɔɔth nyïïk ke diäk nyan tök tɔ̈ ciëën. Yen, ke wo piɔl guɔ̈ɔ̈r arëët, ai wën ë kë cï thaar tök wo cï ke nyuɔɔth wo cï jam. Go ya kɔ̈ŋ yen jɔt rɔt nhial raan ë cɔl Wëi, Ayuel Weekend yic. Ye kɔ̈ŋ yen wïï maar. Go wo jɔ riɛl nïm ke bï rɔt looi ke kɔc kuɔ. Ke yen wo mɔc aya, wo jam wo nyin akuc diɔ̈ɔ̈r. Kɔ̈m rɔt jɔ jam nhial raan ë jɔl. Awën ke luɛɛl, we nyïï, ŋö rɔt looi cï kë ya, deŋ yen cï jɔt. Ku Ayuel Weekend lɔ ku kɛ̈ɛ̈ŋ yic ku lueel rɔt looi cï kë adiëëth dhɔl ku cï jɔt de. Go jɔl a lueel ku ya riɛl adiëëth ëbɛ̈n ke cï miɔɔr du ku bɛ̈n ke cï thaar tök. Go piny jɔ rac tui, jɔ bɛ̈n tui dïït, acï röm röm Ayuel Weekend lɔ. Acï jɔ bɛ̈n tëde jɔ tïŋ Barcelona cï nyïï wec. Awën ka tïŋ yï riɛl. Guɔ telephone kuany, acä nieu, acä guɔ telephone kuany. Ku lɛ lo, ye lueel cï man Ayuel, man Agɛɛi Ayuel. Ku lɛ, guɔ lël Ayuel jël ku. Ku yök kuany an wun acï ke be nyïï, de ke be lueel ku raan man raan, man Agɛɛi Ayuel. Wun kuany an ye ka de jël ku. Yen ade kë cï rɔt looi wään, wëi wään cï tïŋ ënë dɔm wëu, an lui tëdɛn ë cɔl röth Sambo. Wɔ kë cï alip ke thiërdhïc aya ke dɔm pɛɛi. Acä alip ke thiërdhïc jɔ dɔm. Kɔc ke thiërdhïc acä be yuɔ̈ɔ̈k ë kuany. Ë kɔc aa tïŋ ë bɔ̈ Nakuru wën, ade kɔc kɔ̈k ke cä yuɔ̈ɔ̈k. Yen aa rin ke raan dɔm wëu. Ɛn aa yup lueel ke tɔ̈i kɛ̈i. Mama cï thiɔ̈k acï nɔ̈k, de kë bï rɔt kuany alip ke thiërdhïc. Wën cï rin ë mari. Yen kɔc ke thiërdhïc aa röt be dhiël tɛ̈ ɣɛn. Kɔc ke thiërdhïc aa röt be dhiël, jɔ raan tök, nyan tök tueŋ yen jɔ kɔn bɛ̈n. Buk lueel yïn James yen käŋ aa thaar rac arëët. Wala yök. Go lueel mɛnh panda de run ke thok wan ke thok cin dït nïm. Eh? Go lueel mɛnh panda thok cin dït nïm ke thok, ke de run ke thok wan go lueel. Alueel ë na kï nyuɔ̈th ya nïn ke nhiäk ke ŋuɔ̈t ke cï thok dït nïm. Go lueel mɛnh ka yöŋ ë bɛ man ade run kɔ̈k bïk dït nïm ku atɔ̈ bïk ade run ke thiëdiäk yöŋ. Kënë kɔc ilac, ku na kɔc ilac, ɛn akɔn rɔt lip thiëdiäk, ku ale na ke dhom bï gïn. Wuk tiɛɛc aka dɔm man ke ilac, ku ke rɔt looi ilac, aguɔ thok cï dït gïn. Go lueel yen acïn kɔc looi, go jäl. Ai, thaŋ thiin jam nɔm liŋ aa nhial, go raan dɛ̈ ŋut ku thok. Ago piɔ̈m dɛn ë cɔl Dono. Buk lueel James go le, Ku lëu ke cuɔɔr rɔ̈m paan aköl, buk ke yɛn mushakil tiŋ panda. Kë cï looi baai kɔ̈k thiöök thok. Go lɔ tik an, aŋu, cï wo tëë, cï wo tëë, awën riääk piɔ̈u, ku aa ATM ë liöl. Ku tik, riääk tik piɔ̈u, ku aa ATM ë liöl. Ku ke ba ya tɔ̈ ATM yic. Luel ke bɔ̈ ɛn ë ba bɛ̈n dhɛ̈ɛ̈r, bï cä dït ke cï ku dhïc agɔl ba la cuat piny, ku alë kë ba looi, ku wok kiën ali arëët. Akë bä looi, tiŋ ë paandun yak cä rɛ̈ɛ̈r sitting room yic, duɔ̈kkë bɛ dhal aciɛɛr kë kɔn na dɛn ë kɔc. Yen ATM ë bɛ̈n, yak cä rɛ̈ɛ̈r sitting yic, duɔ̈kkë cak, eh? Luɛɛl duɔ̈kkë cak këdäŋ, cak rɛ̈ɛ̈r nïn ke diäk sitting yic, ATM ë dhuk. Man ATM acie luui da, just muc kɔc ke size. Thank you so much. Thank you very much. Yen kë loi rot, dhaman acï thok, wan, thank you. Abon Akuru. Diöör ka wïc arëët riɛnhdï. Kë gɛ̈k lɔ rɔt wan aköl ëbɛ̈n. Diöör ka wïc riɛnhdï. Bï ŋic ya tɔ̈ yiic. Diäk ke rɔt nyuc kursi tueŋ. Lek ke kïn. Kïn nyan malë. Yen akï rɔt ŋic, ayek, ayek lueel raan cuai bï në Kenya. Ayek lueel kɔc kɔ̈k buk ke cin. Lek ke thïn, ku le nyan malë, ale. Arëk kë thiin anɔŋ puɔt puɔt cï rɔt tääu acök ë nïn kë. Ee kë cä kuek. Wën nyan luel, man de cä lɔ yï cök, ade däŋ cï rɔt tääu acök wään. Guɔ cam cïn aröp paanden thiöök thok. Eh? Lueel cam këdï cïn abɛ̈n paanden thiöök thok, ai lɔ kem yic man alɔ bï kat. Ee kë duɔɔn nɔm puɔt puɔt ë thok, të bï në puɔt ë. Thank you very much. Thank you, thank you, great comedian. Guɔ rɔt päl piny, guɔ rɔt päl piny. Ë de rɔt ë dɔɔr aman, ku le diäk. Cäŋ këdäŋ anɔŋ bï ŋic nhom ë dɔn. Ku yen an, de këdhiën athith amääth ë tïŋ Kenya kuany kuany. Luel këdäŋ anɔŋ bï ŋic nhom ë dɔn, ku rɔt päl piny. Rɔt päl piny acï jam. Ke ŋoot ke lɔ tueŋ aa kɔ̈k jɔ dhiaat tën. Luel riän ë wëi mac ëlë. Yen acä jɔ tuɔɔc guɔ̈p tën, awun riän jɔ kɔc. Ke yen thok en ka. Thok aye diɔ̈ɔ̈k ajɔ guic. Ku jɔkɔ lɔ të ye wur kɔɔr. Ku lueel naan, "Bring my money." Ke slay queen ka English, aku riöök apat. Eh? Riöök apat ku English are very short. Ku jɔ lɛ, "Bring my money." Nyan tök ku lueel ye lueel dï. Ku le the thing money yen adï piny ku dɛ̈ŋ ye lueel bring, aca bring. Thank you so much. God bless, God bless, God bless, God bless. Great comedian. Thank you very much. Thank you. DJ, thank you, DJ, top comedian James Mabruk Aleku. Yen kë cï thöl kaar, ë cï rɔt duɔl wɛ̈ɛ̈r. Paan ë Dubli, ke lɔ gɔk, kɔc dhaman can anyï riɛɛr. MC Jack. MC Jack. MC Jack. I don't know what to do, she wanna make me crazy. But you look so cute, she's a great woman. When we were in school, I had to pray. You were the one who wanted to be very hard. But the fun now, oh, in the radio, anti kai kupa kai ko na chikat maram. Call me love, Hello, man, don't put me in trouble, wanna make me trouble. You in trouble, don't call me my baby. Hello, man, don't put me in trouble, wanna make me trouble. You wanna be taxi, call me my baby. I don't know what to do, she wanna make me crazy. But she looks so cute, she's a African woman. Wanna be taxi, call me a big dog. Wanna be taxi, call me my baby. I don't know what to do, she wanna make me crazy. But she looks so cute, she's a African woman. Wanna be taxi, call me a big dog. You bet. A DJ sister, Ken Madit, MC Jack the Blessed Child, Wen Mama, Nyan Ken Matonde, Nyan Wun Tumba, Charity Arrange, Marial Day. upon yourself, Clever Day. Adut Anyaŋ de Biɔn Mathɔndit. Duɔɔr ë lɔc ë thok nyan Athɛn, ë cï aduɔɔr cï baai gam, yïn ke Biɔn Mathɔndit cï ke bäk kënë. Nyïïr ke wun ë thok ba nyïïr ke yuëc Mathɔn, të cïn ë thiaŋ ë cä kuɔn thiaŋ. Nyïïr ke cï dɔm nyïïr nɔm piɔ̈ɔ̈th adöör, Nhialic ke Mathɔn ayï lɔ, ba yï rɔt ë cä kuɔn thiaŋ. Nyïïr ke wun ë thok ba nyïïr ke yuëc Mathɔn, të cïn ë thiaŋ ë cä kuɔn thiaŋ. Nyïïr ke cï dɔm nyïïr nɔm piɔ̈ɔ̈th adöör, Nhialic ke Mathɔn ayï lɔ, ba yï rɔt ë cä kuɔn thiaŋ. Nyïïr ke wun ë thok ba nyïïr ke yuëc Mathɔn, të cïn ë thiaŋ ë cä kuɔn thiaŋ. Nyïïr ke cï dɔm nyïïr nɔm piɔ̈ɔ̈th adöör, Nhialic ke Mathɔn ayï lɔ, ba yï rɔt ë cä kuɔn thiaŋ. Yɛn piɛth nyïïr ke wun ë thok ba wek ka pïïr piny nɔm ë cäŋ de bɛ̈ny. Nhialic ke ka cï raan thok të jɔt nɔm cï rɛɛc cïn ka cï kɔn rɛɛc. Yupit, a DJ sister, Ken Madit, MC Jack the Blessed Child, Wen Mama. Thank you very much. Thank you, Panan. Thank you, Panan. Diɛt cï ke gam aya diɛt ke rou, ke diɛt ke rou acï ke ker. Wek cuk bɛ lɛc MC Jack cuk. Kënë yen ke tɔŋ ke ken. Raan ë bɛ̈n kënë ee raan ë cɔl Diŋ Baai. Ee, athiɛɛn Nhialic pïïr. An piɔ̈u miɛt ënɔŋ wek, wek kɔc ëbɛ̈n, wek kɔc gam ëkööl. So, acïn kë kɛ̈k ye lueel, kɔc ëkööl ë kööl piɛth, ë kööl ë diëër. Rin cä cɔl Diŋ Col Kuer, Diŋ Baai, ke ka rin cä gam ëbɛ̈n. Kërɛɛc de mɛnh raan ke yen kërɛ yen de puɔl ku luɛɛi yïn, na yan ke ba wëëm ke cïn kë luɛɛl Nhialic acie ŋic. DJ Col Gɛ̈t, cɔl ë ŋɔk ŋac can cɔk piny. Motak Teo, kɔc Lion Promotion. Raan bï cɔɔl manë, yen ë raan ë cɔl Ajäŋ, Ajäŋ Luak, Prince Victor, abï naŋ gift bï luɔi receive tɔŋ raan ë cɔl Deŋ Dunga. Piööny piɛth cïn en piööny. Keek abɛ̈n ke Deŋ Junior, acï Deŋ Dunga cï jam, ke Deŋ Junior ke mai abï lööm. Kënë akaar bï rɔt looi ya, Deŋ Dunga. Deŋ Dunga. Welcome. Deŋ Dunga, welcome. Rin ke bɛ̈n abï ke jam lueel cɔk bɛ̈n ke Deŋ Junior. Abï rin ke bɛ̈n abï ke jam buɔl, ka thii ken abï ke tääu ka ciɛɛl. Raan cɔl Deŋ Dunga nɔŋ gift, nɔŋ gift karou bï yen Ajäŋ. Nɔŋ gift karou bï yen Ajäŋ, bï jam lueel bɛ̈n. So Deŋ Junior acï lueel an bɛ̈n nyinde baden. So yïn Deŋ Dunga lɔɔr. Deŋ Dunga, ladies and gentlemen, tääu ku wec together for Deŋ Dunga. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Piŋ nɔm bï jam thoŋ ë Jiëëŋ, kë cï a cɔɔl. Kë na wël bä lueel, Happy Independence Day to all of you. Thank you very much. Gift ka ba gam, kë thiin koor, and before kɛn en ë gam, ya nhiaar bï panan Mariang Aguën Col bï bɛ̈n on stage na tɔ̈. Panan atɔ̈ këdït arëët, nɔŋ kë cï wɔ pol thïn. Raan dɛ̈ bï bɛ̈n ke yen, ee yen panan Ajäŋ Maluak, Ajäŋ Manyɔŋ Gak, kaar bï bɛ̈n ke Maria. Ke ke tït ku keek, ke ba bï gam acie këdït, ee kënë kuat, ku ee kuan cï panan cï gɔɔc. Ku kuandanë, ee kuanda yic. Ku ye we cɔɔl, wek ke cɔl diäär. Ku na kɛn këdï kɔn lueel, ke diäär guɔ, raan tök alë ba nhiaar bï bɛ̈n, bï wɛ̈r bän ë jɔ bï guöör bï lueel. So tiŋ töŋ paan Biöör töŋ këër, ya nhiaar bï bɛ̈n, bï wɛ̈t bï lueel. And I believe ë ke cï nyuc tënë ëbɛ̈n. Raan töŋ bï ke represent, ka kën wɛ̈t dït lueel, wɛ̈t dït, panan Mariang Aguën Col, panan Ajäŋ Manyɔŋ Gak, yen Deŋ show cï wɔ nïm aa ye köölë, abuk ke tiit, yïn tiŋ. Kolnyaŋ, abɛ̈n. Yen athiɛɛi Nhialic pïïr. Wek cä ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Rin ke Nhialic acuk ke bï waan të cï wo bɛ̈n thïn ëbɛ̈n. So, kë tueŋ ba lueel aa rin cä, an ë cɔl Kueer, Kueer Malaŋ Atem, an Awulian. Ku an tiŋ Kɔŋɔ̈ɔ̈r Wundït Apiöl, paan Ajäŋ, paan Biöör. Man ala Kiir Matiɔm Däu Thɔɔidït. Ka ka yɛn ɛn kë kënë, ai diäär ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r Wundït. Acie diäär ke paan Biöör ke pɛ̈i, agut diäär ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r atɔ̈ piny tëtï. Woi wun nhiaar. So, kë cï rɔt looi ëköölë kë piɛth arëët. Show looi ëköölë, ee kërac Ajäŋ Maluak, Ajäŋ Maluak. Na la baŋ dhiëëth ë yɛn ke wën kääi. Ku na la bɛ̈n të kën ka ye tiŋ paan Biöör, ku cï diäär paan Biöör, ku yek diäär ku Kɔŋɔ̈ɔ̈r cï lueel bä këden lueel, ke ka lë bä lueel nyinden yic. So, Ajäŋ Maluak wën ë piɔ̈ɔ̈th miɛt din ca bɛ̈i, acie din da ke woi paan Biöör ca bɛ̈i, ke din da ke woi Kɔŋɔ̈ɔ̈r, amïr wo piɔ̈ɔ̈th arëët, ku jɔku piɔ̈ɔ̈th be miɛt arëët ke woi paan Biöör. So, acïn dït bä ka thïn, dhaman acä bï loor. Wo cï piɔ̈ɔ̈th miɛt adït, ku ka ba jɔ yen duŋda. Ee, man mïth yïn cuk muɔ̈ɔ̈th, yïn cuk leec, jam piɛthdu. Kian Mariak Cɔɔl, Mariak ee panan Kɔŋɔɔr, ee panan paan Biöör, ku cath kenë Ajam. Kënë yan ë leec arëët, yen Mariak. Protocol is observed. Kɔc ka akuma cï bɛ̈n ëbën, ke cuk ke muɔ̈ɔ̈th. Ke diäär, kën kɔn nyuc, wo de raan dïït, yen former contestants Twic East, aya nhiaar bï speech de bï gam, we ŋot we kääc, ku bï gift da, ku bï jal gam. So, yïn Honorable Junior Deng, you're welcome. Nairobi kudual. Cï we ruɔn, mïth ruɔn, ee yen acie honorable. Honorable na kɔc kuany ku le barlaman, ɛn an këc lɔ. Ɛn cɔl Junior William Deng. Kari ni Shakɛ, kɔ ba bɛ ŋiɛrɛ, cɔl Deng Pir Bulu Pir Deng na Jang Deng. Ɛn a biɔk ɛn kɔ kɔc. Kɔc bɛ̈n tënë, kɔc cath kënë yen an cath wɛ̈t dï pan Biöör, particularly wɛ̈t ke pan Biöör Anyar. Biöör Anyar apɛi wën wac wën a ban lɔu. Thïnë, ee Nhialic ye dhiɛl kɛ̈n nɔm ë piŋ diɛt. Yen yïn a jäl kë ba lɛ̈k cï mɛnhkäi. Diɛɛrkun cï bɛ̈n wɛ̈t bei wään kaarou. Acï tuɔɔc arëët. Yïn ëmɛn yïn cï lɔ class, yïn ya class wën ma lël, wën wac, Marial. Yïn cï ya class wën Deŋ Ariel, yïn cï ya class wën Big Boy, yïn cï ya class wën Koi Koi, yïn cï ya class wën Arizona JJ. All the staff. Acan yen wek kɔc kuɔ, ɛn a kɛ̈c guɔ̈p të cï Awulian döŋ thïn. Can a bɔ̈ tïŋ ku mɛɛr nɔm, ka Awulian bɔ̈, ku lueel yen jɔŋ de yen bï a näk can bï rap luɔk. Rɛp de tui ake luɔk, ë kë raan tëm de Awulian. Na be wo mïth yic, acïn Awulian ë ya tïŋ. Acï guɔ gɛc cä Awulian ka nɔm. Ëmɛn wec cak Awulian kï cäk jɔ yök. Diɛɛrke, diɛɛrke Awulian. Acï bï bɛ liu cä piny mɛnhic. So my brother, ë ŋäth diɛn ba lɛ̈k yïn, yïn ë star. Ku yïn ë ya raan ë wet tui, të leec mɛnh rɔt, ama bï kɔc röt kuɔc jam, ke ka bï de thok. Na dhal kɔc arëët ka bï kɔc kɛ̈ɛ̈k, ka jam abï de thok. Raan ade guɔ̈p tɔ̈ kënë yen, yen gam, ku luɔikë support. Raan yen ee fanan, raan cï guɔ̈p liep, raan cï këde ke raan dɛ̈, cï këde ke wunde, cï këde ke nyan raan dɛ̈, cï këde ke wën raan dɛ̈. Ee rëër ka ke yï ku piɔ̈ɔ̈ny wunden ku miɔɔrde ku dhuëëŋde. Ka ke ŋuan ke mɔ̈ɔ̈k ke tueŋ, my brother. Yïn ë ca support $100. Lakin my brother, raan wään kɛ̈c wo cɔl Gäräŋ Atem Ayiik, aca yɔ̈ɔ̈k ril, aca la Nairobi, ku ca kë yöök ë mäth keek. Ku ye lueel ë wɛ̈t wään ca lueel de yï kɔc aa la tueŋ, kɔc aa la tueŋ kï ciɛŋ apiɔ̈u tën. But adï thön dɛ cï lueel, we tui, we kɔc ëbɛ̈n, na bäk ya miööc, ke we duɔ̈kkï käŋ bɛ dhiëëc baai. Yak bɛ miööc we käŋ bɛ̈i. Yen miööc du yïn, my brother, tɔ̈u tën guɔ kuat. Welcome, Gäräŋ Atem Ayiik. And we cak muɔ̈th, we cak leec. And thank you very much, Deng Dunga. Raan de the star, wɔ cï tïï wään. Ku I think run kɔ̈k bɛ bɛ̈n, abï piɛth cï wään cï bɛ looi, bï bɛ looi. Yen yïn ca leec arëët, and thank you very much. Wek abï wään anam bï jam. Ku dhiëëk lɔ töŋ diɛɛr apiɛth, and shukran. Thank you, Junior. Aca cɔl honorable wën, because kë tɔ̈ ye piɔ̈u, aye le forward, wala tueŋ. Ku kë wään kɔɔr, acie të ben kɔɔr, alë bï ya honorable dhaman. So, yen ke an alueel yïn honorable, because kë tɔ̈ tueŋ, ee këdu. Ba jɔ bɛ̈n kënë cal ɛn kɔc kääc tënë ëbɛ̈n, aye Kɔŋɔɔr, paan Biöör, ayï ku lueel Mariam Aguën Col, yïn cï ku leec, yïn wo kɛ̈ɛ̈n nïm, ka piɛthkun ye ke luɔi wo, wo ye paan Kɔŋɔɔr, ku yï ku paan Biöör. Kë ciɛth yïn, wën a jam, yïn cï ku gäm $100. Ë kɔc ke ke looi yen ëbɛ̈n. Number two, yïn a jam, kɔc cï kɔc tën ayïk lueel, bï dun paan töŋ keer, acuk piŋ, ku abï wo luui thïn. Raan cɔk wɔ cä kääc ye köölë, ee Biöör Aguer, Biöör Aguer, Kuer Aguer, Biöör Aguer Kuer Guuk. Ye lueel yïn Ajäŋ, ke paan töŋ keer këde lueel, ke dïndu aca piŋ 105 dollar. Na jal ë puɔ̈c wën ka ye deŋ, guɔ la yöök ë dhetem, 60,000 Kenya shillings, yen ke 500 dollars. Ku acï bɛ̈ny la lueel wën Junior apiɛth bï käŋ aa kuaar. Ku en kiɛ̈ mɔ akuaar, en ka nhiaar bï mama, ku ye tiŋ wën kääc, me bï gam ë riëëu. So këthiindan ë alɛɛc, ku ba gam man Biöör, Biöör Mayɔm Bul Atem. Thank you. Yen ke gift thiindan kɔɔr buk gam, we cuk ke lɔ we kɔc bɛ̈n, cak Ajäŋ cak support, yuk talent. Yeka ya ni cɔɔl, ya cɔɔl Majuŋ Atum. Majuŋ Atum. Majuŋ Atum. Wek ca muɔ̈th arëët. So, wek cï piɔ̈u miɛt, ke la jam Manyɔŋ Gäk. So, agɛn agueny nyan ë kut amɔ̈u yïn cï ɣɛn looi. Yen ë määl ë bun wëu. Yïn röm ku lïŋ kuuk dï ku dhuɔ̈ɔ̈r Majuŋ Badiäär. Madiäär acä toor riaam ë ke dhuɔ̈ɔ̈r ku lïŋ kuuk dï. Ye yut ku lïŋ kuuk. Thank you, thank you. Jɔ tïŋ taban ke tïŋ. Kenya cï. Raan cɔl Solomon, thank you very much. Pan Kolnyaŋ, we cuk leec arëët ku jɔl a panɛn, we cak leec tiɛɛdɛ. Raan bï jɔ bɛ̈n tëde mony aya, go yen ka bï bɛ̈n Oscar. So, wek kɔc cï bɛ̈n ëbɛ̈n, cä ke muɔ̈th ëbɛ̈n, ë cɔl John Oscar, also ë cɔl mony Ayako. If anyec Ayako luel ke, sweetheart, yïn ko, ku abï ruɛ̈ɛ̈n, you know, nyan ya cɔl Ayako, or nyan lëu bï rɔt thöŋ kën Ayako, maybe ë nyan piɛth Ayako. DJ Waban. My people, next time I will perform a lot of music. Thank you. Thank you, thank you, yïn Papa. Thank you. Kënë mɛn na kɔc yɛn. So, raan alɛ yïn ë nyuc atim ke bï. So, na jɔ mɛn na ke ku ja rëër piny acï raan. Raan cɔl Atem, Atem Akuɔc, akɔr lɔ ke juëc rɔt. Ka Atem lɔ ke juëc rɔt, nɔŋ gift den kɔr bï gam. Ke raan kɔr ku cɔl, ë raan jam lë. Nhiëër ë rɛɛc. Jam cath ke cïn ëbën. Thank you. Luɛɛl cï ruääi ku dït cï cak, ca lëu ba rëër piny. Athiɛɛi Nhialic piny, wek cak wedhie, happy Independence Day to wek, wek South Sudan, wedhie, malec, an cï bï kek, an cï bɛ ɛn ya kama. Ba nhiaar ënë cäŋ ba dɔm yen. Yen acï bï jam ënë. Yen ë tiŋ mën nyan kë. Wo kï ka jɔ bɛ̈n, ku yen apiɛŋ ë dït ën abï tiŋ mën nyan kë. So an cï bï piɛth ënë. Ca Maruɔ̈k, Maruɔ̈k. Yen ke nyan ënë. Ca Maruɔ̈k. An cä cök wëya, na wëya an ba. Thank you. Yo, we gɔl piɔ̈ɔ̈th na wulɛn lɛ̈k diäär. Aba jɛn cï wek bï cï wal. So then can I have very interview with 5000? Cala tin cana wala ko Ecuador. Tin cana wal ror dor biru kor. Lao nyani cï ka damda. Amin. Amin. Wek cï ka dhiëëu jë akɔc cï kuɔ̈c kënë yen, në nhiëër cä ke dït nhiaar, wek ca ke leec, acïn kë tïŋ ë lueel, aca lueel ku lueel an cï bï kek, kë cɔk ɛn ke jɔt rot, ë raan cɔl Ajäŋ, në kë cï looi në yeköölë, ku diɛt ke diäk ke piŋ, aake yan ke piɔ̈u miɛt arëët dïïtë, yen ka jär ë rot, ku ba bɛ̈n yen kë cït kë tök ënë yen, yen ka jär ë rot. Ku wek la cän ba ke dik piny, but an cï bï kek, wala an cï bï diɛt nhiaar de, an cï thäär, an cï dɔɔc bɛ̈n wën, ku kan cï tïc, ë yan ka wël raan kɔn bɛ̈n, because an cï rɔt piɛth ku luɛl, bï këdäŋ bï gɔl, like, at 9, 10, ke kɔc aa ke ŋoot week. So an cï dhäär an wïc ba la baai man, ku ba ke jäl yï pur, yen ke kë cɔk ɛn jɔl. So Ajäŋ aya lueel Ajäŋ acï piɔ̈u miɛt në këdu, ku jɔ ya kë ca looi në yeköölë, në kë ŋiɛc we Nhialic, ku jɔ ya yïn yïn mɛn bï rɛc. Tiɛɛc Nhialic pïïr, malec an ca bɛ la dhuk. Ŋiɛc kë cï rɛc ŋa̱c, an kën kɔn kuɔ̈c in session like this. So yen my first time, acïn nɔm bä ŋiɛc sa bɔ̈ ka wun ye lueel ku ca thiaak ŋa pïïr ɛn. So ɛn ka ɛn Mabiör Garaŋ Akut, an nyan Pakeer. Kuan cï thiaak thïn Pakeer, ë cï raan wën thok pan awek. Wën ye yen ke Mabiör Ajäŋ Deŋ Gɔ̈c, ɛn ke man alual. Queen of Voice, alɛŋ de Mabiör Garaŋ. Wisdom Record. Ni rɛy rɛɛt, cï rɛɛt cï volcano, ni da wo mɛn wunda, hi rɛɛt cï volcano. Ni rɛy rɛɛt, cï rɛɛt cï volcano, ni da wo mɛn wunda, hi rɛɛt cï volcano. Acï madhal ɣoriɛn dim, ɣoriɛn dim ni sijin, sijin dit nhiɛɛr. Ku acï raan bï luɔi në thuŋ, ku acï köl thuŋ, cɔk nhiëër lääu, cɔk nhiëër lääu, cɔk nhiëër lääu, yïn mɛnh de panda. Piɔ̈u nɔn, piɔ̈u nɔn ya cuëëc në thiin nɔm mac ayök. Piɔ̈u nɔn ya cuëëc në thiin nɔm mac ayök, ke kuɔi röt mɛn ca yök. Ɣɔn can na nyɛm ë Gɔl adak tëde kan de mɛn ka ya gɔl da bï ya wai cï taŋ de gup ku wël ke du cïn nhial. Mɛn de wut de wiŋ, mɛn de wun de gɔc amɔr. Të da wä yïn baby, të da wä yïn adït kuɛ̈ri lec ë dör ka cï döu de River Nile. Mɛn de wut de wiŋ, mɛn de wun de gɔc amɔr. Të da wä yïn baby, të da wä yïn adït kuɛ̈ri lec ë dör ka cï döu de River Nile. Raan ku jɔl man ë raan ë cɔl Yang Li. Yang Li. Yang Li. Yang Li, please, na tɔ̈ kï. Abï wään ë ya wa cï liaac, ke dït raan. Yang Li, Yang Li de man, Yang Li. Welcome. Pim. Pim. Raan ë ruai ma ruai ka ka. Ma ruai ka ka ka. Raan yen ë ruai kuan kuan. Acie. Yen ë mɛn duk, ë mɛn ë. An ë muɔny duk ke yen alɔ piɔ̈u duk cï dukda. Yen mɛn paan ye dam yen ë paan ya. Ë nyan kääc tënë ë diɛt. Atɔ̈ piny tënë ke kɔc ka kut ë ya wɔ. We ya ka muɔ̈th paan diɛt ayɔ. Ku na jɔ wën akut ku jɔ jam gɔl, ke kɔc ke duk ai mɛnhden ayek nyuɔ̈th 10,000. Tiɛɛk diɛɛk ya, ca jɔ lɔ. Ca jɔ lɔ nyan kai, ca jɔ lɔ. Ca jɔ lɔ wän, big nation. Thank you. Wa ŋot wa kën thii wai joko. Mak wei dït wei nyï thii tɔ̈ bï ya. Thank you. Wek ba tiɛɛn dït tɔ̈ Kabale, wek dït ka cɔk bï pan awec tënë. So yïn ya Cie wɛ̈t thii. Ba jam, aka ya lueel rin cä, ɛn cɔl Acol Kuir Kiir cï të wën cï wek apiɛŋ thïn, ɛn kau raan kë la jin de pïïr. Wan man nyan ka woi princess. kɔc cä ke tïŋ tënë kek aa paan de we baai, na cï paan de thiɛc ke rɛ̈ɛ̈r piny ëtɛ̈ɛ̈n. Ba bɛ̈n, ka Ajäŋ Manyɔk acäkï piŋ wäär ë din cï piɔ̈ɔ̈c, cïn wo piɔ̈ɔ̈ny we baai, ë din cï baai bɛ̈n acï jɔt agut cï kɔc ë rɛ̈ɛ̈r piny, yen kën ye tiɛɛl yen akën wek bɛ̈n stage nɔm ëtï. Ku na lɔ ye tääu en ke wo bï dhil bɛ̈n. Ke we pan Col Acun Ajäŋ, ku yuku paan awïc ëbɛ̈n aya lueel din cï acuku nhiaar, ka cï wok bɛ̈n buk appreciation abuku bɛ̈n nyuɔ̈th Ajäŋ në we nïïm we baai ëtënë. Thank you. Ya, dït gam. Dït man akɔɔr bä ke ja cä we baai bä ke piŋ. Na wok acäkï piŋ wën, ë të ril looi këriëëc bï rɔt thïn. Cïn raan ë ke looi kënë ke cie nyan Pakɔ̈u cï ka. Ee yen Pakɔ̈u ku dol acï yen ë rɔt thïn. So yïn Pakɔ̈u, aya lëu wek kën ke gam, but since cä bɛ̈n paan awïc tën wek wɛ̈t nyan Pakɔ̈u, aya lëu wek ka cïn en kuɔn yic. So yen ë tëde kënë we baai, kë yen cuku bɛ̈i, kë yen cuku bɛ̈i nɔŋ Ajäŋ abuk dhil ke lëu wek. Ajäŋ, aya lueel kë lum ɣöö thïn agut cï pan ɛn kɔ̈u tɔ̈ piny ëtɛ̈ɛ̈n, aya lueel yak ket. Pälkï kë ye Jiëëŋ lueel ku lueel në piny, kɔc ket alim, pälkï kë tï acï lui. Yak dhiëëth, yak ket. Ku buku lɔ piny because wɔ nhiaar kën wɔ gurumdan cie ket. Ayuku nhiaar buku ya piny. Because that is a talent, ku ke gift cï Nhialic yiën yïn. Na liu kënë raan cï rɛɛn, ka ya nhiaar cïn bä ku muɔɔth thïn kë. Ajäŋ. Dït abï jɔ one time then bï gift ja bɛ̈n. Kɔn gift. So, lɛ̈k. Gift yen cuku bɛ̈i ye kë cït 1000 USD, which is 200 Kenyan shilling. Yen ë wun cuku yen Ajäŋ kënë, ku ayuku lueel Ajäŋ wɔ le nyïïn. Mama buk anɛŋ nyande. Anɛŋ nyïïn ke ke rɔɔk, ku cï mama guën acï man tɔ̈u Nakuru tï anɛŋ nyïïn ke, ku anɛŋ nyande. Yïn bï dhiɛl tïŋ kan wok. So yen ë kë tɔ̈u kënë, shukran. Yes, excuse me. Yeah, kɔc yɛn apɛi. Wo akï rɔt cök. Wo kɔc Nairobi. Ɛn kï jël ye Ajaŋ. Raan kï jël ye Ajaŋ. So, ëtɛ̈n kë wala tueŋ, ke ka thɔ̈k kaar bï, ya thaman, yes, pal ke piny waya. Ke kɔc bï lɔ ke bɔ̈, bï bɔ̈ wɔ president. Raan bɛ̈n bɛ̈n, mɛ wai wai riɛm lɔ wurwur. Mariang Akuën John. Mariang Akuën on stage. Mariang. Dɔ ke ca ka bɔ. Raan jɔl Mariang Akuën John riɛm lɔ wurwur. Mɛ wai wai. Bɛ̈n mi da da ding ba ba. Ding, ba ya le bu. Do ka ding bi. Do ka o ni ka wen wen. Rin ka bɛ̈nydït. Du ya ji jal ya ba. Rin ka bɛ̈nydït. Wek ca kek leec, ai kaman puɔth, raan cï den Pathuɔt, ku jɔl ya Malek Dau, ku Gɔl Dau, kɔc ke ka kaar bï ke. Kɔc. Acï kɔc kɔ̈k bɛ ɣet ë tïc bï thök, ayen bï, bɛ̈i ka lïm. Wok yïn ka lïm. Bɛ̈i ya. Bɛ̈i ya. Ma ke de jɔni. Ya kɔ̈u we. Kamera duɔ̈n la, ye kamera nu la, ye thok. Ya kɔ̈u we, ya kɔ̈u we. Ya du ya mal, jore. Tuɔrɔ wei wa kamera. KICC. Yen ka ye gäl bɛ dï lueel an, KICC. Këthiin ku KICC. Këthiin ku KICC. Awa le mɛn ke nyak abel ku tiɛŋ raan ka wël raan tiɛk gäl. Yen wal guɔ jɔl piac an tiɛk ye. You know, atɔ̈ wac baai ke thom thom ye thiɔl raan. Yen ka jɔl thiɔl ye, student. Malec. Malec ke ya. Ai, pol. Jo, ja lɛ yen kënë KICC acï wur ku riɔ̈k. Cï piɔ̈u bɛ̈n dhiau rɛt. Piɔ̈u bɛ̈n dhiau ŋoot ke cï bɔ̈ɔ̈r gem, gem ŋoot ba. Wään cïn bɛ la Tanzania, bɛ la bol basketball. Wo cï bɛ la tim rɛt. Ye tɔ Rwanda wën? Wo la Rwanda wo kɔc nɔn naŋ rac, naŋ Tunisia ku piɔ̈ɔ̈r. Tunisia nu ke, wɔ mɔny Tunisia ya tïŋ acï bɔ̈, akɔɔr mɔny Jiëŋ ŋɛny aja kuc. Ŋic ke nhiaku. Ŋic ke man nhiaku ma cakë. Akin ke piŋ aka bï biɛk ke ɣɛn lo kan de kura de ma ta luɔi de. Lo kan de ma cakë, ni na kul. Tunisia ya riɔ̈ɔ̈c kul. Thank you, thank you. Thank you so much. Thank you. Thank you. I hope you love you. Thank you, thank you, thank you. Yen ë kɔc dït lueel ke ba looi, ca ba miɔɔc thar yɛn. Ani kɔc tïŋ kɔc da, aca bï looi ke wëu ka buk la tei. Can ayï kën cɔɔl ë de kën ke yök. Thank you very much, Winchester, for the great presentation. Yen kë bï rɔt looi man aa panɛn ka bɛ̈n ke kuany ke cök, ke man acï lɔ rët. Ë panɛn ke lɔ ke bɔ̈ ke kuany ke cök arët, abï lɔ ke ŋɛɛr Maleng Dau Nyuny kek. Ɛn arua ë wɔ Nhialic tai tai, ɛn ë Saddam wäär ku kan Sinai, kɔ̈k abï ŋaac, de de baai cï looi. Maleng Dau Nyuny. Ku acie Kiir Mayardit cie rac yen pandɛn. Ee jɔŋ Koŋ, ku jɔŋ Abɛc, ku jɔŋ Darfur ke ka cï mat, kan jɔl luaak ruai, lɛ̈k ba dï ku de. Aluel kuïn kacë, acie të tiɛɛk kɛ̈ɛ̈k. Gai, gai, kïn ya. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ɛn cï la dhuk, Maleng Dau, Maleng Dan Jɔk. Ɛn ë dhiëm dïït në madhiëk. Ku anɛŋ kë ye meth ker dhiëk ë raan të thiin an ca ja puɔ̈u nɔm abï ŋɛk jal a yök yöŋde. Aye lueel ɛn ë ket kuɛ̈n ë dhuëëŋ abï dhiɔp ku aba ja köl kɔ̈u. Azo Maleng Dau aya köl kɔ̈u. Në këdï ŋɛk ya piɔ̈u, ka ye dhiëmde. Ku aya lueel welcome.